Hai guys, kali ini aku mau ke Homesale SQUISHY dan ini aku udah sampai di Homesale-nya. Dan itu kata mbak, itu mbaknya, itu motor siapa ya mbak? Itu motor siapa ya? Selamat datang di Homesale kami, silakan. Diskusinya adalah diskusi. Itu motor siapa mbak? Itu motor di Homesale kami. Oke, boleh di-squeeze kan? Boleh. Itu shopping bag-nya ya? Ya. Kasirnya di mana? Oh, kasirnya ada di dalam. Oke. Saya awali dengan sini dulu ya. Oke guys, aku mau taruh sini dulu. Oh ya mbak, ini burger ya? Iya, itu. Isinya copot ya? Itu memang isinya copot. Oke. Saya mau ya. Harganya berapa mbak? Itu harganya 10.000. Oke. Saya nggak mau. Ini stoknya tinggal satu-satu ya mbak? Ya, ini stoknya satu-satu. Aku mau. Ini nggak boleh dibuka ya? Ya, ini nggak boleh dibuka. Ya. Kalau yang kayak gini nih boleh. Kan nggak di dalam kotak juga mbak. Di dalam kotak. Ini Santo Squish. Ini harganya berapa? Ini harganya 20.000. Oke. Ini license ya? By Lele uang. Saya mau borong boleh? Boleh. Silakan. Kata mbaknya silakan. Jadi saya mau beli ini aja deh. Sama ini aja. Dah. Saya mau ke situ dulu ya mbak. Permisi mbak. Boleh di squeeze kan? Ini kayak slime gitu. Nggak jual slime ya? Stoknya habis ya? Iya. Ya. Ini habis di sini, jadi cuma jual. Saya mau ini ya. Ini harganya berapa sekitaran? Itu harganya 100.000. Ini udah butek kenapa? Ini kenapa butek? Ini kenapa ya butek? Karena ada anak-anak yang coret. Oh. Tapi harganya di diskon kan? Ya, di diskon aja karena sudah bulat. Duh. Maaf ya, Mbak. Aduh. Ini homemade squishy ya? Itu homemade squishy sama juga. Oh, ini homemade juga ya? Ya. Mau. By the way nih guys, aku ke Homesale ke-18 ya. Ini lucu guys. Mau deh. Untuk ini dua ini my wish. Jadi aku mau. Dan saya ini aja sama ini deh burger. Saya mau ke dalam. Oke, ini silahkan dibuka pintunya. Saya buka ya mbak. Oh. Mbak, ini kok squishy-nya dikit ya? Ini kok squishy-nya dikit ya? Iya, karena stoknya habis. Saya mau ini mbak. Boleh taruh sana. Ini burger. Mau deh mbak. Ini. Saya mau. Ini tofu. Mbak, ini bukan flampo kan? Bukan. Replika. Iya. Ya, saya mau. Oh iya, aku mau. Dah ini mbak, saya mau dua ini. Ini sudah. Mau deh dua ini. Dan saya mau ngeborong yang di dalam modus ini mbak. Nih. Oke guys, so saya mau tutup lagi ya mbak. Oke guys, ini mbak. Cuma ini bisa. Ya, saya mau tambahan lagi deh. Saya mau yang ini dan ini. Dan yang di situ saya mau yang cake. Oh, yang ini? Iya. Ini replikanya si squishy ya? Ini saya mau dan saya tadi saya mau ngeborong yang di sini. Tidak, saya mau ngeborong semuanya sekalian. Adik cantik. Oh iya mbak, boleh diantarkan ke kasir? Saya ambil dulu ya.
kartu kredit saya. Aduh. Ini Mbak, ada petutupnya. Ya ampun Mbak, harganya berapa? 250.000. Oh iya, saya pakai kartu kredit debit. Silakan pinnya. Di mana? Di sini ya? Ya, di sini. Udah. Mana kartu kredit Kartunya. saya? Di bawah. Thank you for watching this video dari aku bersama namanya Aisyah. Aira. Dan thank you for watching this video. On see you next video. Jangan lupa like, comment, share, subscribe. Ini by the way cuma bohongan dan ini tuh mobil aku. Kurang kerjaan rumah kita itu. Dan ya. Dan jangan lupa nonton video aku yang lain. Thank you for watching this video and see you next video and bye.